Neke atu i te 200 miriona tāra te pūtea kei te whāngaihia e te kāwanatanga ki ngā kaupapa reo Māori ia tau. Nō te rangi nei i whakarauika atu ai te Uepū Arotake i tēnei tahua pūtea me te hunga matapoporenui ki te reo ki tā rātou wānanga tuatahi i tū ki te Whare Pāremata. E kī ana te kōrero, ko tā te rangatira kai he kōrero. Engari ka heipū he āhuatanga pēnei me te Canterbury Finance Company nei, kāre kē he whakawā, kotahi noa te kōrero kei konei ngā piriona tāra hei whakatikatika i tērā āhuatanga. Engari ko te pūtea kē te kai a tēnei whakaminenga i te Whare Pāremata i te rangi nei, arā ko te whakapaunga pūtea a te kāwanatanga ki te reo Māori. Māu e utu, māhau, māku, mā te Māori me ētahi atu. Engari, he pērā anō ngā whakaaro ki a tātou, me te taonga tuku iho a ō tātou mātua, a ō tātou tīpuna, ko taku whakautu kāo. Neke atu i te 200 miriona tāra te nui o te pūtea kei te whāngaihia atu ki te reo ia tau. Nō reira i tohua ai tēnei tira e Te Rūnanga Minita o te Kāwanatanga hei aromatawai i taua pūtea. Kāore ngā kāwanatanga, tēnei kāwanatanga, ērā atu o mua, kāore rātou i tino mārama ana ki tēnei mea te taonga o te reo. Oh, he nui te wero kei muri i a mātou, kua whakatakotohia e te Minita te mānuka, me te paku āwakuwaku mō te poto o te wā. Heoi, arā atu anō ngā whāinga o te arotakenga, pērā i te titiro ki te pātai, mēnā rānei e whakatutuki ana ngā kaupapa a te kāwanatanga i ngā tūmanako o te iwi Māori. Mehemea ko te, kei te pātai mai koe mō te whakatinanahia o te kaupapa o te oroku o te reo, e kore e taea e mātou. Ko tātou te, ko, ko tātou katoa o te iwi tērā. Ko te āki a te Minita, kia kaha rā te iwi whānui ki te whakatakoto i ō rātou whakaaro ki mua i tana uepu arotake. Roihana Nuri, Te Karere. E kare mā, kei te whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara, otirā ki te Toihau o te Uepū Arotake i te Reo Māori, arā ki a Tākuta Tāmati Reedy. Tēnā koe e te pāpā. Tēnā koe e tama, Julian. I, i tēnei wā, kei te pai, kei te pai. I tēnei wā, ki ō whakaaro, kei te whakapau tika te kāwanatanga i te 200 miriona tāra ki ngā kaupapa reo Māori? Koinā rā te kaupapa i e inoi mai ai kia āta tirohia tēnā. Kei te whakapaua ngā pūtea a te kāwanatanga ki whea? Ko te whakaaro i tēnei wā, tērā pea ko te nuinga kei te whakapaungia i roto tonu i ngā tari o ngā o te kāwanatanga. Engari ko te ko te hiahia kia Aro atu ki ō tātou iwi e nohonoho mai nei i ō tātou rohe kāinga, i roto i ngā karangatanga hapori, ki whea ake, ki whea ake. Engari, ko te wairua o te tono pēnei nei te kī, ko tēnei moni, e, me āta tuku pea ki te iwi, e, kei te whakahaere, kei te whakaora i te reo Māori mō ake tonu atu. Koinā rā te hiahia i puta mai te rā nei, e, koinā te, e, te āhua o te whakautu o tēnei rā, Whakahokia mā te Māori anō e whakatau ngā āhuatanga mō tēnei reo kia ora ai. I runga i tērā, tērā pea he pai kē atu te whakapau i tēnei moni ki te whakapau o te moni nei ināianei i roto i ngā tari. Nō reira, koirā te whakaaro matua i puta mai ai i te rangi nei? Koinā te whakaaro nui i puta mai te rā nei, whakahokia mai te mana whakahaere i tō tātou reo mā te Māori anō e whakatau ngā tikanga, ngā whakahaere e pā ana ki te reo nei. Kāore e ora ki te, i tētahi kē noa atu, ehara mā ngā tari kāwanatanga nei e ora ai tō tātou reo. Kāore. Mā te iwi anō, nō rātou ake te reo nei, koinā te, te whakatau nui o tēnei rā. Nō reira, mea ana koe e kore rawa mā ngā tari kāwanatanga e ora ai te reo Māori. I tēnei wā nei ki tāu titiro, e whakatutuki ana rānei ngā kaupapa reo Māori a te kāwanatanga i ngā tūmanako me ngā āwhero o te ao Māori? Koinā rā te āhua o te pātai. He aha te wāhanga ki te kāwanatanga ki te reo Māori? Ko te whakautu hoki o te rā nei i roto i tērā, kei raro i te maru o te Tiriti o Waitangi, kei konā e te whakautu ki te kāwanatanga. Ko te wāhi ki te kāwanatanga he tautoko, he whakarite mai i ngā āhuatanga hei hei utu i te patunga i te reo nei i roto i te 150 tau e tāmia ana, e takahi ana te reo nei, koinā te wāhanga ki te kāwanatanga, ki te tahuri mai. ki te whakautu i tērā whakamatenga i te reo, e, koinei te, te whakautunga o tēnei rā ki tērā pātai. Ko te wāhanga ki te ao Māori, ko te whakatakoto i ngā āhuatanga, ngā kaupapa, i ngā rautaki e ora ai te reo Māori, mā te Māori anō e whakatakoto ērā āhuatanga. Tae atu ki roto i ngā kura, ka tae atu ki roto i ngā, ngā kōhanga, ngā, ā tātou taitamariki, engari ko te tino tono o tēnei rā kia whakahokia ki roto i ngā kāinga, ki roto i ō tātou whā, whānau, ki roto i ngā kāinga, i te kore e ora mai i reira i roto i ā tātou mokopuna, he aha hoki te painga. Me pēhea rā e te matua e Tāmati, tēnā rawa atu koe, tēnā hoki koe rangatira katoa au i tō whaka-Julian mai i au i te tīmatanga o tā tāua kōrero. Ā, aroha mai, aroha mai. E pai ana, e pai ana. Tēnā, tēnā, tēnā rawa atu rā koe. Kia ora rā. Kia ora, kia ora Scotty.